kord enne muiste oli ühel isandal ja emandal poeg Jari. Jari ei sallinud mingisugust töö tegemist. Talle meeldis hoopis linnalähedastel nõmmedel logeleda. Ta ei aidanud oma vanemaid ja leidis alati mingi vabanduse koju jäämiseks, kui nood linna tööle läksid. Ükskord teeskles Jari haiget, et oma kohustustest kõrvale hiilida ja terve päev metsas lulli lüüa. Poiss ronis parajasti puu otsa, kui märkas kummalist madu, kes oli end ümber oksa keeranud. Madu oli kaetud helkiva punase nahaga ja tal olid pisikesed teravad hambad. Jari võttis mao kätte, ent too üritas teda naksata. See madu on võib-olla ohtlik, mõtles Jari. Peaksin ta koju viima ja puuri panema, et ta mingit pahandust ei teeks. Ent madu oli liiga libe käes hoida ning Jari viskas ta lähedal asuvasse kaevu. Seal ei saa see elukas kellelegi kurja teha, arvas ta. Aastad möödusid ning kaevu visatud madu sirgus üha suuremaks. Talle kasvasid soomused, sarved ning tugevad jalad, mille tohutud küünised olid nagu noad. Ka mao hambad kasvasid aina pikemaks ja teravamaks. Peagi polnud madu enam mingi tavaline madu, vaid hoopis lohe. Ühel päeval ronis lohe kaevust välja ja püüdis kinni mõned putukad ja linnud. Veelgi suuremaks kasvades hakkas ta sööma jäneseid, seejärel metskitsi ning peagi käis ta juba vargsi karjamal lambaid varastamas. Ühel õhtul keris lohe oma pika keha ümber linnataguse künka ja jäi magama. Linnaelanikud olid hommikul lohet nähes väga hirmunud. Nad marssisid linnapea maja juurde ja prõmmasid tema uksele. Päästke meid lohe käest, hüüdsid nad. Lohe ärkas ja libistas end mäest alla. Ta puhus ninasõõrmest tuleleeki ning tema pärani suust paiskus sisina saatel aurupahvakaid. Seda nähes hakkasid linnaelanikud taas linnapea maja uksele prõmmima. Unine ülemteener avas ukse ning oli üllatunud, kui kogu linnarahvas sisse tormas ja ukse enda taga kinni lõi. Maruvihane lohe jäi välja ulguma ja jalgu trampima. Linnapea naisel tuli kaval mõte. Ta palus rahval meiereisse joosta ja terve päev lüps sügavasse künasse valada. Mõeldud, tehtud. Lohe nägi piima, jõi selle viimse tilgani ära ja vaatas ringi, kas ehk kusagil on veel. Nähes, et rohkem piima pole, mööratas ta ning roomas tagasi oma künkale magama. Sest peale jäi lohe iga päev kogu linna piima ära ning põõnas seejärel natuke. Aga ikka meeldis talle aeg-ajalt nõmmesid segamini pöörata, maju uppi lüüa ning lambaid ja lehmi ehmatada. Lohega tuli võitlema rüütleid ja muid kangeid mehi mitmest kandist, ent lohe jäi alati peale. Jarist oli selleks ajaks sirgunud uhke rüütel. Kui ta kord koju tuli, kõnelesid vanemad talle lohest. Jari vaatas lohe künka poole. Ta mõistis, et lohe oli too sama madu, kelle ta aastate eest oli leidnud. Jari vanemad rääkisid pojale kangelastest, kel polnud õnnestunud lohet võita, ent Jari teadis, mida teha. See on üks eriline koletis, ütles ta, ning mul on tema võitmiseks vaja midagi erilist. Ta rääkis külasepaga ning palus sepal talle valmistada uue turvise, millel olid mõned väga ebatavalised osad. Kogu järgmise päeva kostis sepikohast vasaralööke. Sepp sepistas erilist turvist. Kunagi varem polnud keegi näinud turvist, mille igast küljest turitavad välja ogad. Kui turvis valmis sai, pani Jari selle selga ning ta nägi sellest tõeliselt hirmuäratav välja. Turvise kolksudes ja krigisedes läks Jari lohekünka juurde. Ta vehkis mõõgaga ja hõikas lohet. Lohe väänutas oma koledat pead, möörgas ning libistas end möönda künkanõlva alla. Jari astus lohe poole, ise pidevalt hõikudes. Välk kiirelt mässis lohe end ümber noormehe keha. Jari sihtis mõõgaga lohe pead, ent lohe oli kärme ning Jari ei saanud talle kordagi pihta.
Lohe hakkas Jarit pitsitama, ent turviseogad tungisid lohe ihusse ja tegid haiget. Mida kõvemini lohe pigistas, seda valusam tal oli. Selle asemel, et põgeneda või oma hirmsaid tulekeeli pruukida, jätkas rumal lohe Jari pitsitamist. Lahing kestis terve päeva, kuni lohe oli nii väsinud ja katkine, et keris end Jari ümbert lahti ja roomas minema. Ta ei tulnud enam kunagi tagasi. Linnarahvas juubeldas. Viimaks ometi võisid inimesed end julgelt tunda. Jarist sai kangelane. Edaspidi elasid nad kõik õnnelikult ning mine tea, ehk elavad veel praegugi.